Meri gi'echae korwa ase ensemo ya Kionyo, eward ya Masige East, ebunge ya Bobasi ekaunti ya Kisii nigo bono baesokire na kwemurunganeria ase oborai obobe bwa abadirector b'echae yabo abwo ase bono babachorete babakorere emeremo na kobarwanderera korende banyarire koba bakobatigera na koa okoboko eng'ana igoro y'ogotoka kw'amache ase ekemeri eki gi'echae bagotora gochia ase chitundubari ase batebi nigo bono bakonachwa ekilo eyemo kera egunia. Boigo nigo bakwanire igoro y'obokurumi obwo bore igoro ase gose ase ekiombe eke kiabo, ase bono bagendererete koboria omogavana bw'ecounty ya Kisii Paul Simba Arati anyare koba akobeka emeroberio y'ogosoanana endemero eyio naboigo kobakonya koegendereria ase ekemeri kiabo. Iga abaremi aba buna bare aa, etore nogokumia na tokoboria omoraai oito gavana, Gavana, etogogosorora, intwe okoboria chikura, na intwe ngokoboria tore, ngotobwate ase oboremi obo bw'echae. Abateregita aba nkonya gocha bare bwoo ase obisi yao maate, bagocha bacha gokong'aina nobarigerie echiiro. Echiiro ki okobarigeria onye bagendete koibera abaremi? Tware gwancha nabateregita aba, gavana intwe naye twacheire, bono nwanche gokonya omoremi oyo omotaka oroche buna achandegete abana baito ebaserie chisukuru, besa nchiyo, The 9 months account ekero yakoretwe, itumbe nyamache tebwati bonus. Lakini bono iga, abateregita abwo mbaiyo, bono ebakare bokamba, bachire gokoebisa bokamba gokora omogutano bokamba, ng'a mbakorera chihoteli echire bosongo igaa, esauri bamaete na abaremi aba etore ang'e, ntomanye inki bakare kogamba ororo. Igo bono tware gwancha iga, egento eke gekorokwa content, kerusigwe oo buna eboard Chiamani okorokwa na Ken Kaburi atkwana, atebia abaremi neki negento abasayansi bacha bakoibera abaremi, barangeretie abateregita Nairobi, abateregita aba ribaga bagokana na egento eke mogototebia na tochia konacha abaremi chikiro, nto ntoramanya goika tochia kotebia abanyene, barabwo bakagenda aria abasayansi abwo bakaigwana buna baigwananete, bagacha gosakora omoremi chi echae. Okoboria kwaito tokoboria abaremi twensi twachandekire engaki entambe ase eng'encho ya oboremi bwaito bwasarekire. Abateregita igo twabachorete motokonye motare chitundubari goeta, abaremi basaire goiterigwa chichaye na abakarani. Bamura bagocha botuko baiteria abang'ina chichaye, chichaye chiaiterwa abwo, oboremi bwaito mbori kama kawaida buna korwa magega bwarenge, bonus yarenge oo. Bono basaire gotangasa ng'a bonus teiyo, tokoboria okoboria gwaito ase gochia ase abateregita ng'a motokonye. Gavana, naye twachorete korwa iga iga buna egavana korwa ki ya Bobasi, ko Kisii county, tafadhali konya Kisii county engima ase echae. Egento nkere giachete iga iga, bakorusia ekilo eyemo ase omoremi buna echae eye ebwate amache. Director. Moterekite onde bwensi naro otabwati amanyinga omobere gose amache, ekiagera ekero obwate amanyinga na amache, igo igo okogenderera gokina korwa ore omoke mpaka gwacha koba omonto omonene. Ase omwasimi gwaito Simba Arati, atokonye echae yaito igo tokogenda mogondo buna omogaso oyo ore, twatora togoika etundubari twanyora aba abakarani echensi yachorwa iga bare ikomi, Batoiteria echae, abaremi abange baarirwe mogondo igo bono batamire bachiire mogeni. Igo tware gosaba gaki omoraai oito, gaki otokonye, gaki echae yaito yachiire moring'ito, gaki otokonye, bono oboraai tware abateregita ntwana kobara.